How are you doing? Oh, no, all the way from the Sunday, guys. All the way now, I'm gonna play a second track. Use on Gali. We
Okay. That was a good song, brother. That was a good song. Into endifuna uyiqonda ke ngoku mna trend banaba njengoba usithi wemdali wami kahle kahle usibhekisa ngaphi kahle kahle nengoma ibu-hip ibu-kwaito ibone gospel phakathi kahle kahle ithini le ngoma kasicacisele ngale ngoma kahle kahle utshilo kwabantu bazasicacisela ngale ngoma enye iquestion ebenzabuza yona la before la ngoma yokuqala banaba kahle kahle yiphi artist ekumotivateayo wena umculo wakho umotivate ubani thank you. Most of all, I'm crying. Means man is in your water, since the guy, where's up a party, where's the gender of Tinas, where's the color for you. So, most of the things in Zinzayo was beating the straight tie, the tata, no more and it's one about make items here, movies, in this straight tie, it's pretty slow. Wisdom was only as a otherwise, if I be all getting a man, I go being out here, so oh yeah. So let's like you learn about when future young people like is into artist so yeah. Okay. Danke gut an aber man, danke nach most of all for yabona kulo ndazi ngendlela yabona wendingayo wesamene kanti studio yabona ke most of the people yabona enhlala nabo I don't realize yabona wendlela nabo ngixesha ba yaphopa apho khona hayi ibangisa yabona ukusebenza nawe yabona ke nomuntu wonke yabo so man ke ibinisi bendisekudala ndibona yabona ke Mosapere, Mosapom Pampia, but Mumpampe, and if Pampena, so he has one is in your bone, so now that you are Sabeza, the Divana, I was a Sabeza place when they Dabeke. You couldn't be precise, I'm a woman, yeah, yeah. Now, put on Hunazubo in the Bananga. Ndayiva le ngoma yakho ithi wemdali wami yabo kulandawo so embuzo wami ngathi ufana nalobubuzo naqala but nayo indawo ngathi so ithi le ngoma wemdali wami ngaba ufuna usicacisela kwinto ba into umdala kwenzele yona okanye kwinto ba namdali ndikhona ngicela uzungandilibali yabo futhi daba nakuwe tofala man hey bafo azoyibalisa man inde man yabona webafo yabona ayizafushane la vele ya into yonke man umfutho yabona wena ndinawo bra yabona we ndibulela into eyi-1 kuba uyabona wendiphende ngokuthi bantobana utheni ndindisile yabona we bandirealize awambika yebo yabona we vela micala otherwise khona nezinto endisazibuzayo yabona we bona noma track akhe yabona we yeah man yabona just because I've been fighting izinto ezininzi yabona we so now kwezi zinye yabo endisazibonayo yabona nendlela zona yabona we ndiyabulela but kwezinye still ndisazibuza question why savalekile yabo
yonke le moment kuyo appreciate BNP on put on I appreciate kuyo yonke manje all the sessions kuyo but this track it was the third track dedicated to AC nakundu wonke uputha shout out AC second verse be yakhe but just wanted to say I won't visa some of the things esiphezu kwazo. Then I'm gonna pick up on another track engenye nayo it's part of the EP endinayo AC but sooner zizabonakala izinto zayo but mina enzayibuza yabo Uber okokuqala like wonke amagama was most trees like out of all amagama nowakhetha wakhetha ubanga Uber Trend yabo. What is the meaning behind Uber Trend? Okwesibini evolution yakhe iqale nini like uqale nini discoveration le vibe kuyo because the last time I remember we party in 9 gang yabo we rap and thing but all of a sudden like so versatile so complex nje amukusho yabo like with discoveration in sound yakho from like say like Uber akhona ngakwazi uyenza mo. Thank you. On my side, bro, I will tell a story about a way singing me in my sort of Sumana to tell you the truth, my bra, hey, let me use an oboz on my bra, about a way, Malum Tani, about a way, yeah. As it was accident, you show about a way to Shaitan and Hilton, about a way. It needs the about a way, so. Bangel working baby wave yeah so welcome on Uber Trend. I started like about into actually funny about not to take it like I was serious but on the stage but as time goes this born by flows some in the car good beat and then I swear I started okay I believe in Parisha yonke into nditrend ngendlela Ewe until yeah bro until sifika phezulu lewe yebona weyo disakasha yami kwakhe ku9 inside bro phayana bro bese true bro bibambene lapha even now yeah ups and downs khona but yeah man Payana Probe, Minikali, fully in picture on the but at the time it was the low and press the passage, the flow young, yeah. I could tell you about away young and away denial. Another one. I'm the flow is silent, funny and joke. What's the line in my ear, baby? I'm rolling, joke. I'm the fire, check the mistake, and the car. If you think I'm speaking some side, I'm like, you see the message behind my mind. I don't know anything your voice is getting my behind. The music I get when you be 99. I'm like,
I go with the color, I'm not time to lose. I recognize the better. We got lose fight. Otherwise, this track, guys, is dedicated. This track, like, so bambezela la vele ya. Bayikhona umbonani ukuthi umfutho yenzeka endaweni ethile noba yini na phula la vele la. Enye nenye into ezakwenzeka uzayifumana kudinga phakathi. Uzamane uzibambezele zininzi apha ngaphandle. Abantu bazabaninzi bagcwele phaya bangayazi ba into eyenzekayo. Bazakujaja ke ngoku moment leyo bazakujaja. Kanti sino bana phula apha phakathi. Iza sesifikile yabona we. Just because it's tricky, it's We are calling it most of it. Some engage now, we're trying to get you out of the game. About understand. It depends on it's kind of personal, but it's not that deep. Like, besides umculo lawo yabo zinoni izinto ezikunika amandla ba uqhubeke nobomi like zinoni izinto eziphushayo behind like esingazazi because thina sidibana nawe ungu streets isithini sibetheni yonke esiyenzayo but xa uphako wenu wedwa encinga zakho like zinoni izinto eziqhubayo ezibona ungagive up. Hey, dama la khona bafo. Question yakho yo. Inzulu. Ngaba mama la muntu manje yabona we ngathi ngumuntu wabantu bonke. Ngendlela engiyakwazi ukuzibambezela ngayo, ngiyakwazi ukuzibambezela kwezinto ezininzi. But xa sengifumana indawo enokusitha endiyaziyo uba ngafumana into esithileyo andizokwazi uzibambezela yabona le. So into ezininzi outside ndiyakwazi uzibhlokha but kanti phaa endlini baninzi zona yabona bezenzekayo. Into endenzileyo manibro ngafocus over kule weyilena uqala back yabona le ndisola uba zininzi izinto ezenzekileyo kwilife yabona le singababantu singabo ngoku zininzi. So yalo mculo iyona nto endikhiphe out of izinto ezininzi yabona we ezenzekayo apha outside just because I could be another place now yabo ngeke ndikwazi ubamba le way ngale ndlela wakhe ndimakhe ndifocuse kuyo just because in breaking years bro ndendenza la nje ifani yabona we didn't thought okay nyani izawukhe iphukwe yabona we njani yabona ndengumuntu yabona inguye nawo just because ndifika ndine-happiness ndinalo-way ndine-sadness yabo but I will not make yonke into ngamayitheni na yabo. Last question lawe. Yeah bro. Sure, sivile man lawe ba ubhizi apha ikhona into osipana nayo nomnye umuntu lawe yabo. Zingaphi project osipana kuzo lawe and ngobani oba featurishileyo lawe. Kwezi project osipana kuzo. For now bro, project endinazo zintathu. A1 hasn't been returned but it's just structured. Okay. Ezimbini le yalo eyesibini le iyamledwa but I'm featuring artists asenqafu Magama azo please. Outside artists endinazo yokuqala nguYoung DC bengu AC Mosinezi what's that bro? Remind me. Okay. Basosivelela manje, basosivelela. Yeah. Some of them I have, kodwa kodwa nawo khona.
Yeah. Yeah, this track is called Amanweba. Yamano AC, part of the Amanweba EP project. Let's pass. Okay. The track lena it seems like it's more personal. Ne? And the other one mhlambe nibhale ngenxeni bana ngaba njalo manje sitsho musibana ngaba ya there's a lot enzekileyo kathini but ke umbuzo wami kule track lena ngaba kanti yenye track ufuna seba uyibhale kuba ufuna mhlambe escape from whatever lo okanye mhlambe ugqithisa imessage machini okanye khuthuza amajiti ba amanxeba asentshibandi ngifuna ucacisele kulokhona bra. Buddha, the question never away, bro. Just because you're not on my yash and why you're all away, I'm like, I drink bro. Your phone kutaza, your phone escape. Just because, first of all, I wanted to escape. You're all away, cuisine, you're all away, there's stuck here inside, you're all away. So, tapang sumchita yabona we na yesisinzi yabona we le part yakhe so senza lamanxeba aba attach aphilisa aphinde yabona we khawuphile apho awamumbuzo uyafana nokabhuti losobuzile ngaphambi kwakhe njenza ishafuna ngiphathu kuyafumaniseka uba bhuti uyatsho apho kule ngomba yawo nawo amanxeba athi more like you're talking to your mom or mhlawumbi uxelela yena iintlungu zakho okanye you try uba iifensi zakho uba zirelate apha kwesi story uye usibalise kule ngoma. For me, my side, bro, I wanted to show, belief in it, to my mom's side, to every person, since
besithi nobana si-impacte ngendlela yabona iyadibana kahle nomjija yabona so stories that we tell yabona apha yabona ezi-impacta kwiwe ezinjalo i-messages yabona bro yabona ya so nomnye umuntu ungafila yabona i-connecta apha naye angaphola yabona ngala manxeba yabona ya Shout out. Deep. Shout out, man. This song is dedicated, for Pezulu, yabo. My pops. Yes, my pops. But it's a touching song by Fumana. Maybe on the next year, the project as I drop, I am laying this thing is for you. Thank you. Umculo wakho ufumaneka phi ke ngoku? Yeah. Ofuna undifumana umculo wami. Uyafumaneka automatic, uyafumaneka ku-sound, but not fully. Ku-YouTube ukhona. Nawo Spotify as a EP nayo phayana. Shout out Tamtizo. Dropped last year. Thanks. Yeah, mina bengazibuza question kanje benzafuna yena phose amazwi as la sisifensi zakho mhlawumbe ngawapha amazwi no inspiration ngayo to all my fans, I would like you to be loyal to yourself, loyal to your fan base,
wonke mani into yabona yenzayo. Otherwise I appreciate you. Ngayo yonke into. Okokuqala bro, mna yabo zawubulela yabo bawukwazile uba lapha nje yami, because ayazi boyaspana on Saturdays yabo. Okwesibini, sounds about like I think sivile message zonke ubuzama uqeda across the session yabo. Otherwise nezazama uthetha uba I hope kuyo yonke lento udlula kuyo yenzekayo ebomini bakho yabo, ifumana ilight, wafumana amandla, yayazi soloko sikhona. Anytime ufila ngathi udinga uthetha inega sikhona, yayazi nomculo ukhona. Ngasingadinwa bro, like you're one of the talented artists enzaziyo apha eBeams yabo, like ingoma yenza from scratch, like andiyazi bro, think khona iclip endakhe ndasho uba le Nikki yenza njani, like you that dope bro yabo, like appreciate bro nomculo wakho, and appreciate bro, like nazi into endifuna uthetha. Shout out to you, PK bro. Shout out to you, bro. Wise West, man. Yabona we zimnandi bro. Yabona we zangamleka kamnandi bro. Otherwise, shout out to PMP bro. Without you, yonke le way lena livayo apha ngikhange iphumelele. Yabona we ngisehleli apha ngaphakathi kumi. Yabona we. Otherwise, I appreciate you nonke bro. That's how we close the show, my favorite man. Give it up for Uber.